Proyectonan cu den nos organisacion nos ta proba presenta pa asina pueblo di Aruba por toch participa den diferente aspecto, actividadnan, y den e caso aki nos ta papiando di un lezing pa compronde kico e tera y dicon ta importante pa bo sa kico e componentenan di e soil ta. Y nos a nos ta pensa cu esaki tambe ta duna oportunidad pa hende cu no sa nada di con pa planta, e ta duna bo un e prome paso. Y mi ta kere tambe cu tin hopi informacion efonan y abo esaki ta un oportunidad toch pa sinta papia cu hende cu tin añasnan den e trayectoria aki. E persona cu ta bay haci lezing aki ta señor Roy Maduro, dus hopi hende conoce di Fantastic Gardens. Y eigenlijk e ta bay duna bo un tiki informacion di kico pa of kico bo mester pa asina bo por haci un plantacion factibel. Y kico ta e productonan bo por usa y tambe na bo mesun cas kico bo con bo soil ta, osea e ta klei, e ta tera, kico ta e aspectonan bo tin cu tene cuenta cu nele. Bo tin cu siña prome ki tera ta bo mester pa planta y ora bo ta bay cas bo ta bisa, ok, ami no tin esey, ora con mi por crea e tera enanan? Y esaki ta e aspecto cu ta siña bo con bo ta bay di algo cu por ta no ta produci, pero algo cu si por produci. En principio e ta pa full Aruba, dus si bo ta interesa den mata, bo ke sa un tiki mas con pa laga e mata bira berde bunita, esaki ta un oportunidad. E horario of e dia ta dia 23 di januari, cual ta cay riba un djaranson, y e ta bay tuma lugar na Fantastic Garden di 6 pa 8. Nos ta cobra un co chikito, pero ta dis pa asina nos por cubri nos gastonan. Y pa mas informacion of si bo ke aplica, bo por pon wak nos riba Facebook, riba United Farmers Aruba, of bo ta manda nos un message tambe, nos ta duna bo informacion completo. Esaki ta E Arubiano, bo website.